Ddylwn ni brynu rhain? Na ddylet wir. Mae gen ti ddigon o esgidiau du yn barod. Be am y crys yma? Faint o grysau gwyn plaen sy gen ti yn barod? Ddylet ti ddim prynu un arall. Mi wnawn ni brynu powdwr golchi da i wneud y crysau'n wyn. Mi fasa hi'n neis cael un newydd. Ddylen ni ddim gwario gormod o bres. Cofia am y gwyliau yn y Seychelles. Rwyt ti'n iawn, mae'n siŵr. Ond rhaid i mi gael tei newydd. Be am hwn? Ych a fi! Dwi ddim yn hoffi'r lliw arian o gwbl. Pa liw ddylwn i gael ta? Mi ddyle oren fod yn iawn. Oren? Ond dwi ddim yn hoffi oren. Tough! Mi ddylwn i gael siwt newydd, beth bynnag. Mae trwsus fy siwt i'n rhy fyr. Dwi'n gwisgo'r siwt i'r gwaith o hyd, ond dwi ddim eisiau priodi mewn trowsus sy'n rhy fyr. Nag wyt wrth gwrs, cariad. Mi ddylet ti a dy frawd logi siwt o siop Trefor Davies, ac ella un i dy lystad hyd yn oed. Ond... Meddylia am y gwyliau yn y Seychelles. O'r gorau. Ond ga i ofyn un cwestiwn? Cei, wrth gwrs. Faint fydd cost dy ffrog briodas di? Hmm, ond uh, paid â bod yn chwerw, mi fydda i'n edrych yn anhygoel yn fy mhlu. Ac mi fyddi di'n edrych yn olygus yn dy dei oren di.